Mae Llanrug yn rili neis, mae pobl yn rili glyn, a mae Llanrug pentre bach fel San Antonio de Cabezas, lle dwi'n dod yn Cuba. Mae Llanrug rhy fath, mae'n rili neis i weld pobl da chi'n nabod, pobl lleol. Dwi'n rili hoffi fewn Llanrug. Dafydd dwi'n byw drws nesaf i Yankier. Dwi'n nabod ers 7 mlynedd ers iddo symud i Gymru. Ac rhaid i mi ddweud, dwi'n cofio siarad Saesneg efo Yankier, dwi wedi siarad Cymraeg efo erioed. Pryd nes i gerad, oedd ddwr yn deud oedd o'n pwysig i ddysgu Saesneg. Nes i sylw, wel, mae'n pwysig iawn i fi, dwi'n meddwl, i siarad Cymraeg. Ges i dosbarth Saesneg yn y fore a dosbarth Cymraeg yn syth yn y nos. Oedd o'n dipyn bach anodd, ond dwi'n meddwl oedd o'n werthod, achos maen nhw mor gwahanol. A hefyd, ddysgu Gymraeg oedd help mawr i ddysgu Saesneg, achos nes i ddysgu Cymraeg drwy'r Saesneg, oedd o'n helpu efo'r gramateg a pethau fel hefyd. Gyda i edmygydd mawr i Yankier. Dwi'n medru uniaethu efo be mae wedi gwneud oherwydd nes i ddysgu Cymraeg fy hun. O'n i yn un o rawn terfynol Dysgwr y Flwyddyn 1986, so dwi'n gwybod be mae wedi bod trwy iddo fo. Mae wedi mynd ati go iawn i ddysgu iaith. Mae Luca Lowry a fi, da ni'n siarad Cymraeg a Sbaeneg ar y pryd, ar yr un tro, achos dwi'n siarad Sbaeneg efo nhw. Mae Lowry yn siarad Sbaeneg efo fi i gael Luca glwad Sbaeneg ac ymarfer, ond mae Lowry siarad Cymraeg efo Luca, a Luca yn siarad y dau efo fi. Mae'n rili ddiddorol pryd da ni'n mynd allan yn y parc, dwi'n siarad Sbaeneg efo fo, a mae o'n adeb yn Cymraeg, a mae'n pobl sbio arna ni be maen nhw'n neud, a weithiau maen nhw'n gofyn i fi pa iaith a'ch chi'n siarad, achos dwi'n meddwl mae o'n siarad rhywbeth Cymraeg, a da chi siarad rhywbeth arall, ond mae o'n dall a mae o'n ateb i chdi. A mae tipyn bach yn doniol dwi'n meddwl i bobl i weld. Mae'n pwysig iawn i siarad efo pobl achos da chi'n dysgu pethau da chi ddim yn dysgu yn y dosbarth. Dwi'n edrych bod tro Q efo Luca, a dwi'n cofio edrych ar teledu ar Q, a nes i glwad, mae antur, a nes i deud wrth Luca, be di antur? A nath o dweud, adventure papa. Dove Luca? Si fue? Os chi'n siarad efo'r plan, da chi'n meddwl i marber a da chi ddim yn teimlo da chi'n neud camgymeriad. Mae'n pwysig iawn i wneud y camgymeriad a disgyn allan o'r camgymeriad da chi'n neud. Dwi'n weithio yn Ysbryd y Wynedd per technegydd fferyllfa. Dwi'n rili licio'r waith achos dwi'n meddwl i siarad efo lots o bobl wahanol. Dydyn nhw ddim yn disgwyl, dwi'n meddwl fi'n siarad Cymraeg, ond pryd dwi'n clywed nhw yn siarad Cymraeg, dwi'n troi'r Cymraeg, dwi'n newid yr iaith, a maen nhw'n cael dipyn bach o brawd, dwi'n meddwl. O gynna fi unwaith un claf ar y ffôn, a oedd o'n trio deud rhywbeth yn Saesneg, a sylwys i yn sydyn Cymro iddi o, mae'n siarad Cymraeg iaith cyntaf. Newis i Cymraeg a oedd o wrth i bod. A dwi'n meddwl mae hwnna yn gwneud gwahaniaeth mawr, dim jyst i bobl, i fi hefyd, a mae hwnna wedi godi'r hyder, dwi'n meddwl, i fi, i siarad mwy Cymraeg efo'r pobl. Ia, mae'n braf heddiw, di? Ynddi, mae'n ffantastig. Mae bob amser fel hyn, ynddi. Mae fel Cuba heddiw. Ynddi, rhaid boeth i mi. Dwi'n meddwl dylai Yankier ennill, oherwydd fod o mor benderfynol, fod o wedi dysgu'r ddwy iaith Cymraeg a Saesneg ar y pryd, pan oedd yn dod yma o Cuba, oedd ddim yn siarad yr un o'r ddwy iaith yna. Mae wedi dysgu Cymraeg mor sydyn a mor llwyddiannus. Dwi'n meddwl fod yn heiddi ennill. Swn i'n licio gweithio mwy efo'r engyrch defnyddio'r Cymraeg yn Ysbryd y Wynedd. Da ni'n paratoi rwan i wneud wedfan, a maen nhw wedi gofyn i fi i helpu dipyn bach i roi tips hefyd i pobl sy'n eisiau ddysgu'r iaith. Dwi'n meddwl i roi enghraifft a ethbryddoliaeth i bobl arall achos nes i ddysgu Saesneg a Cymraeg. Mae o'n posib i wneud o. Pob lwc i ti, Yankier. Dwi'n meddwl bod ti'n heiddi ennill a gobeithio bod pethau'n mynd y ffordd ti. Pob lwc, Yankier!